Magsulat ka na. Aga pa? Mm-mm. Tapos ito, patik ko, teacher. O, pataas na. Small n. O, okay na. Tapos, dito naman ulit. Big N. Ito yan. Up. Up. Sa taas, pa-slide pababa. Up. Pataas. Tapos, small n. Pabra. Siya. O, dali na. Magsulat ka na ulit. Small n naman. O, big N. Ito. Opo. Up. Sa taas, pa-slide pababa. Ito pa ba? Baba. Pa-slide pababa. Pataas. Small n. Dito na. Pak! Big N. Sa blue mag-start. Ito. Opo. Ito. Up, stop. No. Sa taas, pa-slide pababa. O, guhit pataas. Small n naman. Hahag! Sulat na ulit. Big N. Sa blue. Sa blue. Slide pababa. Taas. Slide pababa. Taas. Palakpak! Small n. Big N ulit. Tapusin mo na. Mamaya na lang. Pag natapos mo yun. Big N. Ang dami ah. Siyempre. Sa blue. Patik ko to, teacher. Oo. Para may start ka ulit. Stop. Pataas. Small n. Small n sa red, diba? Pag small muna. Lahat na yan. Big. Up. Maglagay ka doon ng small sa may big. Diyan pa. May small pa. O, big N ulit. Dito. Sa blue. Up, stop. Tapos, slide pababa. Pataas ulit. Small n. Sa red. Red. Sa red. Up, stop. Last, dito. Big N. Sa blue, dito sa blue. Dito sa blue. Pababa. Up. Taas, pa-slide. Small n. Ito baba. Opo. Ano yan? Tagal naman mo. Big N ulit. Dito. Para may space. Yan ang kotse. Hanggang blue. Big N, diba? Up, stop. Pababa. Up, stop. Pataas. Small n. O, big N. Tapos na. Big N dito sa Lapit blue. na tapos. Opo. Up, stop. Pa-slide bababa. Pataas. Small n.
Big N. Sa blue. Sinipit. Okay na yan kahit walang ipit. Para matapos. Hawakan ko na lang. Big N. Sa blue. Up. Sa taas. Pataas. Small N. Big N. Sa blue. Ito. Opo. Up. Slide baba. Pataas. Small N. Small N. Finish. Clap, clap, clap. Clap.